Walakin tawwurt telli, xaṭer d Ṛebbi i tt-yeldin f txelqit merra, f igad yeɛṣan, yenna-yasen, yenna-d Ṛebbi di Leqran: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. A lɛibad-iw i yeɛṣan Ṛebbi s waṭas, i iḍelmen, i ixedmen timcumin, i ixedmen, win ituben, Ṛebbi yelli-yas tawwurt. Walakin ttawba بشروطها. Tlata neɣ rebɛa. Ma yella gar umdan d Ṛebbi, tlata n ccuruṭ: ندم وإقلاع وعزم. Tlata. Yiwen yeɛṣa Ṛebbi subḥanahu, tlata n ccuruṭ i ttawba nnasuḥ. Tamezwarut d nndama. والندم توبة. Nndama deg wul, u Ṛebbi yeẓra ulawen. Ccerṭ wis sin, الإقلاع. Lmeɛna-is, ayen ixeddem bnadem diri-t, ilaq ad t-yeǧǧ. Di mkul ci, win ixeddmen ccwal, win ixeddmen lbaṭel, win itetten izerfan n yemdanen, yeḥqer imdanen, u yettaf-as lbenna i tmeḥqranit. Wigi akk, kamel akk, akk. Tigad-agi akk, كل الذنوب لازم لها الإقلاع، وهو شرط مشترك. الشرط الثالث العزم. Acu lmeɛna-is lɛezm? Yeɛni, ya Ṛebbi, sya d asawen, dayen. Yeɛfa Ṛebbi, niqal, yeɛfa Ṛebbi, dayen, yeǧǧa, ya Ṛebbi, lḥemdullah. Tlata n ccuruṭ للتوبة النصوح إذا كان الذنب بين العبد وربه. Ma yella d gar-as d wiyaḍ, ilaq ad nernu wis rebɛa. Tlata n ccuruṭ-agi, rnu-yas wis rebɛa, isem-is رد المظالم. Hada, tesxedmeḍ axeddam, ur txellṣeḍ ara, teččiḍ tidi-s. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar: efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-s. أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. Ulac lḥadit i d-yenna wala-magi, ulac. Xaṭer meɛna dalil ssurɛa, ay axeddam, ur tetteɣ tidi-ik. Efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-s. Ma yella yiwen yečča lḥeqq n wiyaḍ, ilaq ad as-yefk lḥeqq-is, u ad as-iẓel ssmaḥ, ad s-yini semmeḥ-iyi. Xaṭer ayɣer? Wagi ccerṭ wis rebɛa. وكذلك سائر الأمور إذا تعلق الأمر بحقوق العباد. لذلك ربنا: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. أسرفوا معناه akken bɣu tella lɣelṭa. Ṛebbi yezmer i kulci. لا تقنطوا من رحمة الله. Ur ttayset si ṛṛeḥma n Ṛebbi. D ayen imi s-yenna Ṛebbi iɛeffu Ccix Muḥend, xaṭer si llaya Ṛebbi yenna-d: لا تقنطوا من رحمة الله, ur ttayset si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Mbeɛd yenna-d: إن الله يغفر الذنوب جميعا.